Ku Russia kuli gulu la zigawenga limene machita kuti Wagner Group. Tamvapo za Wagner Group ku Ukraine, gulu limene lavuta kwambiri ku Bakhmut City. Mu 2017 mwezi wa December, gulu limeneli linatsegula kampu ku Sudan. Linachita kuyitanidwa ndi President Bashir kuti akathandize kupereka chitetezo. Kuyambira nthawi imeneyo kudzafika panopa, Wagner Group imapezeka ku Sudan. Ambiri mukhoza madabaona kuti kodi Wagner Group ikutani ku Sudan. Chikhalire icho Bashir anachosera pa mpando. Mu 2018 Russia inapanga mgwirizano wa malonda ndi Sudan pamene anayamba kulamulira migodi ngapo. Iwo wankakumba golide ku migodi imeneyo nkumapita nayo ku Russia kukagulitsa. Kupatwa nyankhani imeneyi ndinafotokozako na kuti 2017 gulu la RSF linalanda migodi kuti Darfur, migodi ya golide ndikumayilamulira. Mkulu wa RSF ndi Mohammed Hamdan amene amagwirizana kwambiri ndi Russia. Ndi Russia 2018 yakhale kulamulira migodi imeneyo kumakumba golide ndikumapita naye ku Russia kumakamugulitsa. Zimenezi sizinasangalatsa America komanso NATO amene anayamba kukonza upandu wofuna kuthana ndi President Bashir. Ndakuwuzani kale kuti America ndi UAE anakonza upandu 2019 ndikumuchotsa pa mpando President Bashir. Zifukwa zina zimenezi. UAE imadana kwambiri ndi Muslim Brotherhood pamene America imadana kwambiri ndi zimene amachita Bashir kumalola Russia kutenga golide kumeneko ndikumapitisa kwawo kukagulitsa. Atachotsedwa pa mpando ndikubwera ulamuliro watsopano umene umachitidwa kuti Transitional Council, Russia inapitirizabe kumakumba golide mdzikolo. Mwachidwe ndikuwuzeni kuti gulu la RSF komanso Vice President wa dzikolo Mohammed Hamdan anali pa ubale wabwino kwambiri ndi dziko la Russia. Inalipo nthawi ina yake mu 2021 General Hamdan anapita ku Russia kukacheza ndi Vladimir Putin. Ubale umenewu unapitirira mpaka Russia inayamba maplani ofuna kutsegula kampu ya asilikali mdzikolo. America itangomva kuna kuti Russia ikufuna kutsegula base ya asilikali ku Sudan, pamene panavuta nkhani. Maiko onse ambungwe la NATO kuphatikizanso France, Britain, Germany komanso America anayamba kupereka pressure kuti plan imeneyi isatheke. Tikunena pano Sudani ikutsogozedwa ndi mkulu wa asilikali ngati president komanso mkulu wa RSF ngati wachiwiri wake. Nkhondo imene ikuchitika kumeneko ndi yapakati pa akuluakulu awiriwa pamodzi ndi mamaster awo. Ndikunena kuti mamaster awo chifukwa chonena kuti uyuyu mkulu wa RSF Mohammed Hamdan master wake ndi Russia komanso United Arab Emirates, pamene mkulu wa army master wake ndi America komanso Egypt. Ambiri tu akumakhala ndi mafunso kunena kuti kodi amene akuwina nkhondo imeneyi ndi ndani? Nanga amene anapita kukatchula ndende ndi kutulutsa akaidi ambirimbiri anali ndani?